M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi Lamulungu la namba 16 pa masiku a Lamulungu a Pachaka, ndipo lero ndi pa 23 July 2023. Mutu wa ulaliki wathu lero ukuti inu Ambuye ndinu wachifundo ndi woleza mtima. Mawu amene tiwawerenge pa siku la lero oyamba akuchokera m'buku la Luntha mutu wa 12 kuyambira ndime ya 13 kuzawerenganso 16 mpaka na 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amartha Banda kuchokera kumphakati wa St. Francis St. Teresa Center Chankhozi ku St. Joseph Parish Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo oyera kwa Akorinto mutu wa 8 ndime ya 26 mpaka na 27. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Patricia Matatiyo kuchokera kumphakati wa St. Francis St. Teresa Center Chankhozi ku St. Joseph Parish Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wathu ukuchokera mu uthenga wa Mateyo mutu wa 13 ndime ya 24 mpaka na 43. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Chikaya achipani cha Carmelite Fathers kuchokera ku Carmel Prayer House Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba, mawu a buku la Luntha mutu 12 ndime ya 13 kudzayambira 16 mpaka 19. Pajatu Mulungu ndinu nokha, palibenso wina. Ndinu nokha amene mumasamala anthu onse. Palibenso wina amene mumayenera kumfotokozera. Ngati chigamulo chanu ndi cholungama, mphamvu zanu ndiye gwelo la chilungamo chanu. Choncho popeza kuti ndinu mwini wa anthu onse, mumawachitira chifundo onse. Anthu amene amakayika kuti ndinu Mulungu wamphamvu zonse, mumaonetsa mphamvu zanu. Anthu amene amadziwa zimenezi nkukuchitiranibe chipongwe, mumawachititsa manyazi. Koma ngakhale ndinu mwini wamphamvu, mumaweruza mofatsa. Mumatilamulira ndi mtima wachifundo, poti mukangofuna mumaonetsa mphamvu zanu. Pochitira ntchito zanu zoterezi, mudaphunzitsa anthu anu kuti olungama ayenera kukhala wachifundo. Mudadzaza ana anu ndi chikhulupiriro, chifukwa mumakhululukira anthu ochimwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a m'buku la Aroma chapter 8 ndime ya 26 kulekeza 27. Momwemonso Mzimu Woyera amatithandiza. Ndife ofowoka,
osadziwa mmene tiyenera kupempherera. N'chifukwa chake Mzimu Woyera mwini wake amatipempherera ndi madandawulo osafotokozeka. Ndipo Mulungu amene amayang'ana zam'kati mwa mitima ya anthu amadziwa zimene Mzimu Woyera afuna, pakuti Mzimuyo amapempherera anthu a Mulungu monga momwe Mulungu afunira. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Tsiku lina Yesu adawaphera fanizo adati, pamene Mulungu adzakhazikitsa ufumu wake, adzachita ngati munthu wina wofesa mbewu. Munthuyo adafesa mbewu zabwino m'munda mwake, koma pamene anthu onse anali mtulo, mdani wake adabwera nafesa namsongole pakati pa tirigu nkuchokapo. Tsono pamene mmera udakula ndi kuyamba kubereka zipaso, namsongole uja adayambanso kuoneka. Antchito a mwini munda uja adadza kwa iye namfunsa kuti, Ambuye, kodi suja mudafesa mbewu zabwino m'munda mwanu? Nanga bwanji mulinso namsongole? Iye adawayankha kuti, ndi ndani amene wachita zimenezi? Antchito aja adamfunsa kuti, kodi tsono mufuna kuti tikamzule? Koma iye adati, iyayi, mungakazulire pamodzi ndi tirigu pozula namsongoleyo. Zilekeni zikulire pamodzi zonse mpaka nyengo yodula. Pa nthawi imeneyo ndidzawuza odula kuti, yambani mwazula namsongole ndi kumanga m'mitolo kuti mukantenthe, koma musonkhanitse tirigu ndi kukanthira m'nkhokwe yanga. Yesu adawapheranso fanizo lina anati, ufumu wakumwamba uli ngati mbewu ya mpiru imene munthu adayitenga ndi kukayibyala m'munda mwake. Mbewuyo njaying'ono koposa mbewu zina zonse, komabe ikakula imapambana zisamba zina zonse. Imasanduka mtengo, ndipo mbalame zamlengalenga zimabwera ndi kumanga zisa pa nthambi zake. Yesu adawapheranso fanizo lina anati, ufumu wakumwamba ulinso ngati chotupisira buledi chimene mkazi wina anatenga nachisanganiza ndi ufa wokwanira miyeso 3 mpaka mtanda wonse unatupa. Yesu analankhulaso zonsezi ndi anthu ambirimbiri aja m'mafanizo, sanalankhule nawo kanthu popanda fanizo. Zinatero kuti zichitikedi zija zimene mneneri adanena kuti, ndidzalankhula nawo m'mafanizo, ndidzawulula zinthu zimene zinali zobisika chilengedwere cha dziko lapansi. Pamenepo Yesu anasiya anthu ambirimbiri aja nakalowa m'nyumba. Tsono ophunzira ake adadzampempha kuti, mutimasulire fanizo lija la namsongole m'munda. Yesu anati, wofesa mbewu zabwino uja ndiye Mwana wa Munthu. Munda uja ndiwo dziko lapansi. Mbewu zabwino zija ndiwo anthu amene ali aufumu wa Mulungu. Namsongole uja ndiwo anthu wa oyipa uja. Ndani amene anafesa namsongole uja ndiye Satana. Kudula kuja ndiko kutha kwa dziko lonse lapansi, ndipo odulaji ndiwo angelo. Monga momwe anazulira namsongole uja ndi kumtentha pa moto, zidzateronso pakutha kwa dziko lino lapansi. Mwana wa Munthu adzatuma angelo ake, ndipo adzachosa mu ufumu wake anthu onse ochimwitsa
anzawo. Ndiponso anthu ena onse ochita zoyipa nadzawaponya m'ng'anjo ya moto. Kumeneko adzalira ndi kukukuta mano. Pamenepo anthu olungama adzawala ngati dzuwa mu ufumu wa Atate awo amene ali ndi makutu amve. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lerotu la Mulungu la namba 16 pa masiku a Pachaka, mpingo watipempha kuti tiganizire mutuwu. Inu Ambuye ndinu wachifundo ndi oleza mtima. Ndipo pa mutu umenewu tikhoza kuonapo izi. Nkumadzifunsanso ife kawirikawiri kuti kodi n'chifukwa chani Mulungu amalola kuti pakati pathu mwina anthu amene ali ochimwa, anthu amene ali sakhulupirira Mulungu, anthu amene ali olakwika, kuti zawo zizayendera bwino. Kuti kodi Mulungu chifukwa chani amalola kuti pakati pathu zinthu zimene zili zabwino zizisanganizika ndi zinthu zimene zili zoyipa. Awatu ni mafunso okuti tikhoza kumazifunsa. Kuti kodi mafunso amenewa tili nawo yankho lina lililonse. Chimene tiyambe kumaona choti Mulungu nthawi zina pakati pathu amalola zinthu zolakwika zichitike ndi cholinga chokuti ubwino wake uonekere. Komanso nthawi zina amalola zinthu zolakwika zichitike kuti pakati pathu ndi ufulu umene anatipasa ife Mulunguyo tithe kusankha zabwino, tionese chikondi chake mwa Iye. Lerotu Mulungu amene mufanizo la namsongole akulolera kuti zonse zikulire limodzi. Namsongole ndi tirigu. Kuti anthu ife amene tili abwino, anthu amene tili akhristu, timakula pakati pa anthu ena amene sali akhristu, timakula pakati pa anthu amene ali akunja, kuti ife tithe kuwaunikira nkumasankha zinthu zabwino, osati ifeyo tizasatira iwowo, osati ife tizikhala ngati nyale imene ikuti mdima wanyanya ndine ndithima. Nyaletu siyithima chifukwa kuti mdima wanyanya. Koma tikaona pakati pathu ife akhristu timatha kumathima kuti mdima wanyanya nkumasatira ziphunzitso zolakwika zimene tikuzimva pakati pathu. Lerotu Ambuye Yesu akutiuza tayi amasiya zonsezo kuti ifeyo akhristu tionekere patali, ifeyo akhristu tishayine powathandiza enawo, ifeyo akhristu tikhale ngati chotupisira cha tirigu, kukomesa pachina chilichonse chimene chikuchitika m'moyo wathu. Kodi inuyo ndi ine ndi zimene timachita? Tikhoza kuona kuti mwina pakati pathu akhristu tikugonjera pa zinthu zambiri, chifukwa kuti anthu ambiri akuchita zimenezo ndi ife tikuti ifeso tizichita zomwezo, tifanane nawo. Ayi, tisayiwale fanizo limeneli likutiphunzitsa ndipo likutikumbusa kuti padzabwera chiweruzo. Ndipo fati padzabwera chiweruzo, ifeyo tikuyenera kumapanga zinthu zoti zizatithandize ife ti chiweruzocho chizatikomere, chizakhale mbali yathu. Si nkhani yogonjera tambiri akupanga zimenezo. Ndipo zimenezi ndi zimene zikumachitika pakati pa anthu ambiri masiku ano. Mawu athu oyamba amene achokera m'buku la Luntha akutiuza yati pakutero mudaphunzitsa anthu anu kuti wolungama nayenso ayenera kukhala wachifundo, ndipo mudazaza mitima yawo ndi chikhulupiriro chakuti ochimwa amene alapa mumawakhululukira. Iyitu ni ntchito ya ifeso akhristu, kuonesa chifundo kwa anthu amene ali olakwika. Mmene Mulungu amaonesera chifundo kwa ife, ifeso chifundo chimenecho tiaonese ena. Ndipo tikhale ndi chikhulupiriro
chakuti ochimwa amene amalapa amakhululukidwadi. Ifenso tikalapa Mulungu yamatani amatikhululukira. Nchifukwa Mulungu watipasa ife mwayi umeneyo. Mukalata ya Paulo woyera kwa Korinto ikutiwuzanso ife imene yachiwiri, mawu athu achiwiri akutikumbusa ntchito ya Mzimu Woyera umene umatithandiza ife nthawi zonse. Ati ndife ofowoka osadziwa mmene tiyenera kupempherera, nchifukwa yake Mzimu Woyera mwini amatipempherera mopemba zimene mawu sangathe kunena. Tili ndi Mzimu Woyera, tidalandira Mzimu Woyera. Mzimu Woyera umene timakhala nawo umatithandiza ife nthawi zonse tiyanjane ndi Mulungu wathu, tichite zimene Mulungu wathu akufuna nthawi zonse. Mulungu wathutu amafuna kuti ifenso ana ake tikhale nawo mtima omwewo, tidziwe kugonjetsa zoyipa pakuchita zabwino. Anzathu akamatichimwira tiziwafewera mtima ndi kuwakhululukira. Mawu amenewo athu ndotinyadirisa ife, otipanga ife amene tili akhristu otsatira Ambuye Yesu, abale a Mulungu, ana a Mulungu, kuti tikhale anthu osangalala pa zochita zathu. Lerotu Mulungu mu Uthenga Wabwino akutiphunzitsazo kuti Mulungu amalekeranji kuzulana msongole. Amapangatu zimenezi chifukwa kuti Mulungu ndoleza mtima ndipo ndi wachifundo. Amafuna kuti aliyense akhale ndi mpata wokuti atembenuke mtima. So Mulungu pali zinthu zimene akulekerera chifukwa cha ufulu umene anatipasa ife, ufulu umene ukuyenera kutipasanso ife udindo omasankha kufuna kwa Mulungu nthawi zonse mmoyo wathu. Koma tikapanda kusankha, Mulungu safuna kutilanga pomwepo, amatipasa mpata woti titembenuke mtima. Kodi ifenso timapereka mpata kwa ena kuti atembenuke mtima, abwererenso kwa ena? Msabata imene itu munalinso ndi ine bambo Emmanuel Chikaya. Tiyeni tipitirire kuchita zabwino nthawi zonse pomutumikira Mulungu wathu.